Tuni date 27 December 2021 nikho, Chunnu Vanglai Ni kimanna amun, Matalam Bulen, Nu Phakholam in. Tuni nikho a hi, Nu Phakholam in anaote ni toh aneh khomna anei ahin, amaho ucha thum houlimna hung kinei ding ahi e. Tuni nikho a hi, Nu Phakholam hin anaote se toh, achate se toh, achate in katou khom uva, aneh khom, kimuto khomna, kihettona kanei u ahin. Amasapen in, hiche hi Nu Phakholam ahin, atahpen ahin. Abana hi Nu Chinkholam, amilai ahin, abana khu Nu Hatkhovei, aneopen ahin. A ute adang ho vang adam tapon. Chijeh chun tuhin amasapen in Nu Phakholam hin ipi asei nom am, asei nom um ahile, akipana hihen lang ipi hijongle, atu achate dinga adeisah a sei nom um le ama thuseina phat peu tale. Sottah kani gelgel ahin, kanao koma sei kati la. Henu i ha sa jou pote ti la chun pha ding hi, ho se kha la kal ha se khan ta kati na kasei ngam hin tun. Katanute ho, katapate ho nang kipei un Seiboi ahin. Boise ahin. Ningboi ahin. Chongboi ahin, Ningboi ahin, Mimin ahin, Phaya pa, ipi ka Dominlal ahin, ipi tang ya, Ngamminthang ahin, nang kihouto uva kanao, tuni nikho a hiche neibolsah u, neibolpeh u hi kangaito le, Pathen in phatthei naboh hen lang, Pathen in hinna damna napeh u hen lang, neichensah u hen lang, boina hahsatna gamsung ngam jongle, nese sajen um hen lang, gal le tol um jongle, Pathen in nahinkho u, naji nachate ho toh navengtup peh jing uhen, kakipah behseh in, kakipah e kati val sei ding kathei pon. Kahinkho thusim kahin sei ding ahi, kapa hin, keinu hi Ninghat ani hin, kanu in chapa ni ani nin khat ni ken kani heta hin, keiho chunga ani hin. Aneopen pa hi kanao Chinkhonoi a hung peng in, hung peng in kakipah behseh seh in. Kaneo a pat na iti mihem kahim, keijong kakigel a tun kalung adong a. Kanao pasal ahung leng, amin ipi tam kasei te. Ahung peng chun kakipah behseh in ama. Kanu anaopen na dammo jeh chun noitui ani hin. Kapi ten, kapi jong anao a, chen lai hin, kapi na anao a, ani kache jeh hon in. Nao ken pung e, kanao ken pung e, kati la, lhupi nate ti jin, ka u ni ning apohsah jin. Kache jeh hon in, anung kajui in, kapin, kanao chu, Lengkhojang chu. Noi chepsa a va phat le. Kei a u ken pung e kati la kapin kanao lhupi kana ten anao na it lou ham ati jeh in la ima kasei thei hin. Ama hung peng in la adam lou jeh in athi kit tan. Khuti jouvin phat chomkhat jouvin. Kapa in kathi nung le kachate iti nung tam atin ani kap kap in. Ila chu kei jong kagel jui chu ipi tia kei kapa um kiu ko va kati jin. Phat chomkhat jouvin, ta kanao veve anu toh ahung um khom hon in la kanao veve hung peng kit in. Amani hung kikhen kit hon in, khuti jouvin, kanu khat, amin ipi tam kati Vatin, kanu Vatin toh ahung kicheng kit in la. Jangkho hung peng la kakitai dan dan chu tulcha hung kalho kha hin. Jangkho hung peng thei uvin, apeng kakipah dan dan. Kanao Jangkho hi kachunga lunglhaina kipana he vo, kadamna le nachunga kipa thu ve kha beh sei ding kati ahi e. Ani tin, ken jong adam lou thu kaja phat in, akipung e, aveng e kati la, vetang atin. Kache kase ka u nung puidoh in ka u kangai behseh ati, ati jing kei uvin ahile. Jangkholen pa se houpu in, ka u koma kam nom e ati e kati le, nampui thei lou ding ati phat in. Ahile tin che lang in ji kigo le, nusia lang lhasin tin apa po kha vang a katin. Ka u mo dia nu ka u pha ning a hung in. I naopa u i vet ding atin. He vo ka hung kalse nao in ji ding ahin. Jangkholen pa na an ja dan hung lhase khan te nang nia che tan katin. Ache hon ahung lhun hon. Kanaopa kivet lou lou ta. Akeini kiche a, idon ne dei tilou ba kalhun na kipat na ka vo vam lam, ka vo vam lam ati ti jin nang bou bou sopi a nani hem. Atin ka u jong alungsan. Nikhat ni thil kasot ba, jang khom mi ahou tapoi ti phat uvin kei jong. Kakam in kathil khosom ho chu kangai in kaphodoh na jing in kati na le kakipah dan dan. Kanao Letkhohao le kanao ka u Hemjang in in jui hon in. Kati uvin kalhung tauvin. Ahile kei jong kalhun. Anu ho pu ya mum kati le vakhun alum e tin. Kasung lha phat in hung kithoudoh in. He vo pu sung e tin hinge boi a pu sung kati. Katou le. Ahung lhun chu atou. Kajan katou hon tuti houlim. Ahile, nilhah in kaneh tau chu. Kanu jong chu atija behseh san. Acha khat nan bol in, jan ahi ta. An hon in, kanao chu hin kihon hon lang, kihon hon lang. Bu jong tamtah um e. Na jou kei hon e, ti jong don jou kei hon e. Iti chan lha khat lai thou khat tama thoudoh mong mong lou a, na min apha pha jeng in. Tun nang nahung phat in nahung kithoudoh in. Na kitou tou, na kidang behseh a tin. Kaneh a, kakibol in kaneh a, jan houlim kit. Pa jing chu Pathen ne tan ka u Hemjang le kanao ho pu chun. Jing le hung kilhon nao ho pun, inpi nan jot diu ve, atin, hinge katin. Amani Pathen ni chen akile hon tan, ni thou kanin keini kahung. He vo nangho in jonu te, khangphei kangai ta behseh nangho kangai atin kanao. Tun, ito, ibau hi, hinkho kithei lou, isin ding u ho pu ahin. Mi ni dalha vai, inpi nan jot teitei diu ahi atin boi jon hi le han. Kei suhmo a, hi ding ahin, kei ding ni gelpeh in kati le, ahile akhoh poi kati le, inpi kajon hon. Salom a kan jen uvin lang phadom tan. Ken jong counseling bol ding mi kahol ahi. He vo kei jong kapengthah nom tai, ati ti jeng. Counseling khat kahol in, Reverend pu khat. Ama counseling kabolsah na vang kalung achim na hin. Oi pu Semang hin bol le mu nge nge ding kakigincha kati na, akhulse bolna. Kache langa gari Singngat langa hin ache in. Kahung langin gari pi GM bon hung kibol in. Kei jong kalunggim ta chu. Ahile, oi pu in, gari ta bon e ta lam na jingkah lam a tan del tau te ati. Kahung u le num talou. Kanao la um kati le, hospital kave le, um tapoi ti. Ko hoi langa jot nam boi, kei kicha na, phadom a counseling abol, kipah behseh a mi tan ta kakipah kei. Hoi langa jot nam boi kati le, nurse ho ka. Henu a bei ta chu ati le, bo kan gam hi be. Hita chu, Thangkhulun loinu, hoinu le oi pu Semang in jui uvin. Athina mun a kache uvin. Ama athi ni a kivui ni a jing in akhum, atheiphung a kakoi in. Vailhah tah, mi thip tah kangai. Kakoi kaka, kuchi nu chu nupi ho lim in. Haosa veng a nupi hon kaka ja pha vain dia lou. Ikai lun u, ti nupi a thi da kigong bol u, ati. Ka paralyze kang lha kigo na hi, ati chun. Ka puna behseh seh jeng in. Ahivangin, iti chu akichai tan. Chutin, thil dang dang ho di chu sopi kani ngai behseh, pasal kani ngai behseh seh nai le. Sopi neilou a kamu, tua kanaote hon meicha jong la kisuto tete me kathi kon ahi ta, katin, kanao Seiboi koma te ding nge kati le. Henu sum le pai lutna ding sei o tin phaten neihopi la, ahile ong boi kati ding. In ho se khala kati le, kalhaset na kivana kingai khante kati le, kaseidoh ngam hi. Tukum chu ka im jou ta hin katin Chongboi koma, boi, hiche kangaito in, Seiboi koma sei lang henu. Bol jou pote tin phaten neiseipeh le la boi, bol da tate kati ding. In ho se la kalhaset khante katin kanao che kangai ta behseh ta. Numei secha jong lang. Numei ho beh kisuto vinge ti hi kagel hi kanao ho, Seiboi koma kasei ngam e kati le. Ipi an lou ham, katanu te ho ni kihouto uvin. Bol ding nan lhasah uvin. Kei chun, lhathah la khun kibol hen kati le. Tai bol lou le mama boi behseh ta, ati uvin ahile. Amaho thu an bol vang kihouto uva sum jong siki jong kaleu poi in. Seiboi le anaote ho hung kihou uvin. Chinkho chate ho ahiuvin. Anaote ho ahiuvin. Akoi koi hung kihou uvin. Tuna nehkhom kibol ding jong hi. Kei siki jong kaleu poi, machang kahe kha poi, kakipah behseh tabanga chapa. chingtah Pathen in eipeh hi kangaito le, Seiboi chunga kakipah behseh. Damsot hen lang leiset nahin lai damsungin Pathen nei hen lang, dapchal nikho le ama le achate jouse jong lah touvin, um teitei na ding Pathen phatthei boh hen. Tu chunga hiche bolpi kachanu Boisi ahin, Chongboi ahin, Nemboi ahin, aji acha ahin, ipi tam o, Ngamminthang te ahin. Kakipah behseh e, tu chunga hiche Seiboi in anaote ho, aute ho koma eipohdoh a, ken jong kigel phatalouvin, kabol ding ham, kabol doh lou ding ham ti kakigel lai ta. Ibol diu ahi ati kajah chun kakipah toh, kathanop toh, kalunglet toh, anu iti pa kakipah tam. Tuna hung si kichang leo lou ba, keima leo lou ba, kachapate, kachanute ho namna jouse uva, sum nadan khom uva, hiche nabol. Nanute ho, ivah jeh uvin, Pathen in phatthei naboh teitei hen lang. Tonsot hin kemlou, nangho, numei ho, pasal ho nahiuvin, nachanu nachapate hon hin nei teitei hen. Kakipah behseh in. Hiche thu kanaote hi tu Nempha vah nin nahi e. Ahin kasei nom pen chu kanao Nempha, kanao veve le kanao Nempha hi. Inchen ani hahsan, houpu jong kanu ani belin. Ahile, keiman kitu tang pa. Kanu ani belin ahile, ama ani ahi thei ta hin, ahi ti ding pi thei hin ten. Kanao veve jong ipu ten ani kilah in, men le mol a kilah in, vin sa ma tha vin, kakipah behseh in. Abana kanao Nempha jong ipu te vin a kilah vin, men le mol a kineh vin sa kitha vin kakipah behseh e. Kei le kanao Chinkho hi bobo kamon he hi, va inpia kingam hi. Kei inpia kingam ta jong lou. Kanao teni jong ta kathu ngai hon a. Nempha jong gari ban ja hung thei lou ahin. Ivang veve hung le, amounu le achate le ajipa toh hung ta jeh in Pathen kathangvah in. Kanao Chinkho jong achate jouse le ajipa toh hung ho kangaito le Pathen kathangvah in kakipah behseh e. Kakipah e ti vang sei ding kathei pon ahi. Hiche tabang hi kibol ding, kum sot tah kani gel a tan kate doh ngam hin kakipah e kati vang sei ding kathei pon. Tun jong changpa me cha nang hitabang jong le, changpa hum lam kathei poi, ngana hum lam kathei poi, kachanute, kachapate ho keiho neibolpeh u hi kakipah behseh in. Tuitah in neuvin lang, hiuvin. Tu chunga kithopi jouse, hiche kina natong ho jouse, numei pasal ho, Pathen in phatthei naboh teitei hen. Tonsot gam nom jong lhung teitei uvin. Leiset a Pathen phatthei boh le, damun jon ding vang kanom hi. Damun jon vang hung um uvin. Pathen Lhagao Theng in thilpha bol uvin natong hen lang. Chonset ngaidamna neilou hen, in neisoh kei hen lang. Aneisan a Lhagao Theng a hapan hung kipah teitei hen. Hiche chu ahi a, an neh ding phat jongle kipah thanom tah in nekhom u hitin. Sei ding tamtah kana kigel in, kahinkhon lamvai tah in hinkho kamang in tunin, chanu chapa kanei lou, tunu tupa kanei lou, amin Pathen kathangvah e, Seiboi nachunga kakipah behseh e kanao, Pathen phatthei naboh hen lang. Pathen in nachensah teitei hen lang. Pathen gam loupi tah jong dapchal nikho tah nangma na, nachate jouse pangkhom teitei uvin kanao kakipah behseh e. Nabonchakei chung uva kipa thu kaphong e, Pathen loupina nachung uva nahin tong teitei hen. Kei meithai nu, nungsang kingamna ding lungdong nu, lungleng vai nu, hitabanga neichoi ho hi. Kachate neichoi ahi bouve, keiho li hi, keiho thum hi. Nempha hung hi la, kachate neichoi u ahi bouve, kakipah behseh e. Nahon neibolpeh lou a chun tuna hiche ankong lina kimukhom nam lou ding ahin. Katu kachate ho jouse toh eikimukhom jiuvin Pathen kathangvah in. Kachate lah a kauni ningcha, Tapen Thongsei jong, Reverend Doctor hi KBC pumpi a pun, tun jong Imphal a ngah in, Imphal office a ngah in, hiche ho jong kakipah behseh in, Pathen in phatthei naboh tauhen, kanaote ho nabonchauvin. Kasei ding tamtah um in jongle, kasei khel jong le Pathen in ngaidam in tin. Tuna kipan in, kachate ho, kachapate ho, kachanute ho. Kei chate ahin, kanao Chinkho chate ahin, Vevei chate ahin, Nempha chate ahin, kanao Nempha, kanao Veve chate, tatute ho, moute ho, nabonchauvin. Hoichan gam a um jong chun kanao, kipa nin um ni dan ni le, ni kive uvin lang, hung kivil uvin lang. Kanuteu thakhat nahi, tin lungkhat hin pouvin lang, kei jong kalei hinkho toh abah tapoi, kanao Veve le Nempha. Na u Chinkho le kei hi, kana ngon hon toh, hing na hon jong lang, natong thei, vaihom thei kahin tapoi. Nanungsang u, inungsang u, kingapna chom chom, inchen boi jeh in um jong le. Ichate tute hon sutup jingin kanao Veve le Nempha in. Tikhat lungkhat, insung khat in hin lensah jing uvin. Chuchu kakipana pen kaseidoh ahin, Pathen loupina chang hen kakipah behseh a chu ichan chu tante. Abanin, Nu Phakholam in asei chai tan kipa um lheh jengin, abanin ama noichatna, Nu Chinkholam ama phat peu hitele. Amasan, tuni nikho phatah eipe uva Pa Pathen loupina chang hen. Kakipah val jenge. Sim le mal a sah le langa u le nao te ho boncha kei uva. Aitang kimuto, kalou kimuto thei ding uva tuni nikhon. Genthei te, lengvai te, chaga te hijong lang, Pathen in ka u phatthei aboh a. Tuni nikho a kachate ho, kamou te ho, katute ho jouse, kanaonu ahin, ka unu ahin, ka u ama nam te jong le, ka u Nini chate toh kimuto thei a eikoi uva, katute mou te kimdel a eikoi uva, Pa Pathen kathangvah e, chule hitobang thil ahin bol doh ding Pathen lungthim thah le jong apeh a. Aman jong ajo khamkham a ahin bol chunga, hiche hin aman gong hen lang hijongle, insunga minu nipi kigong jongle, chate le paten ajui lou le hithei louvin, achate ho jong arih den seiboi le boi chi chunga kakipana asang e. Hichun, neh le san hi bang genthei laitah mi inkon kikim talou a um laiya, kei insung hin kasopi ho insung le kabonchauva, tuni nikho kimuto khom thei a, kong ikoi jiuva Pa Pathen thangvah nan. Kong so khom thei dia ikoi uve. Tun, nehkhom donkhomna jong, kilungsetna kingailutna athah tah in pung hen lang, Pathen lunglhaina le Pathen kipana dingin phatthei bohpi tauvin, kakipah e, chan chu tante. Tun abanin kanu te ho lah a aneo pen kanu Vei, ama phat peu tele. Kakipah e, hitobang phat pha hin gongdoh le ahilouleh eipe uva Hatchungnung Pathen amasapen in thangvahna sangpen kapen ahi. Keima ho hi ingaito ahile, genthei chaga akihi jeh hin, muntin gamtin a numei ti lheh chu, sima lut loi, mala lut loi akium tah jeh in, akikihetto gam tapon, hijeh chun tuni hin kakipah mama jengin hiche ka unu hin alangbei hita jongle chate ho toh hung kihoukhom a hitobanga thilgon anei hi Pathen hatna ahi tin kagel in kakipah in, chuteng le ijakai a hiche hin gongtu ijakai ho kangaito le ka unu chunga hin tu hin til lai bangin thu asei thei tapon, a memory aum tapon. Ahile ka u Chinkho hi le la houpi thei ahi tapon. Kei jong hi kalha leng mama jengin kei jong hi kamaban hi amani bana ding kahitan kangaito ahile tuni thil kigong hi loupi kasa mama jengin hiche thil kigon dan hi, athil um ding dan chat a chun kaseidoh theilou vang u chun, ka unu lunggel hen lang keiho lunggel a chun, aji damsun in jong iji pui u tin, ichate pui u tin, ichate hiche hiche ahi ti ho kimutosah u tin, kihetsah u tin. Ahile ken cha hija kanei tai, tu hija kanei tai, ti chu kihettosah ding ami ti ahi jeh hin, tun nempha ahung thei kit tapon akhoh lheh jengin, adangse chu kakikim uvin, ingaito bangin tubang hin kisuto hilou hile, mundang gamdang a kikimuto le, koi chu koi ham ti kipum theilou ding ahitan, hitobang nga hita hi, ama hi kachapa ahi, ama hi katupa ahi ti hi kihetto thei dinga hin gongdohtu ka unu chunga amasapen in jong kipa thu kahin seiyin ahi. Chuteng le, cha le nao kiti jong nangin cha ijat nanei am, ti chu amasapen a chu kihetto ngai ahin. Kei hi aneo a thumna kahin, aneo pen nute a dingin jong nu thum lhah dan kahi tauvin. Hichun kakikim thei hih uvin. Hijongle kei hi kangaito ahile, cha le nao nei lampang a hin, Pathen lungset jal in chanu ni, chapa ni Pathen in eipen, tuhin kakoma um hi ji nei nailou khat boubou aumin, Henjakhup ahin, amasapen chu Paominlal ahin, ajouva ka u in asei bangin, kachapa alenpen hi Paominlal kana sah in, ipi jeh inem iti ahile, kapute, kapate, kapan la eina dampi lou u ahitah jeh chun, pute ho le ngailut le lungset kana chan jeh u chun, eina lungset behseh jeh u chun, kapu, kanu nungsang ho kapupa min kana la in, kachapa lenpen chu Paominlal, Ngulpao Paominlal kana sah tan ahi. Hichun, tuhin ama hin ji anei in, chanu khat bou anei nalai in, ama hi tu le tun insung hahsa kihi jeh hin gamdang a natong in aumin, abana pasalpa hi ji nei nailou ahin, ama jong hi gamdang a aumin, tu le tu hin insung hahsa mi akihi jeh chun, hoilai a sum um am, hoiya neh um am ti holna jal chun muntin gamtin a hin, hiti hin aum uvin, hitobang hin, tuhin kamou toh, kaji toh, chuteng le katute ni toh kahung kalson thei in, hitobang phat pha loupi tah hin gondoh peh u, Pathen le ka unu le, chuteng le naote ho jouse chunga, amasapen a kipa thu kaseina chunga, avel a kipa thu kahin sei ahi e, Pathen thangvahna sangpen kapen ahi, chan tante. Ajou chun asei ding u, apoimo cheh ijat ham khat adalha pauvin, hetthem angai in. Nu Phakholam hi Matalam Bullen a um, kapa min chu hile HC Yamngam ahin, ama hi aum tapon, ama toh ana kicheng lhon in, cha hi pasal thum toh numei khat anei in, vangset umtah hin ama hin acha atahpen teni, alen teni, Jangkholen le Thongminlun hi aum tapon, tuhin ni seh seh ahitan, Ngamtinsei le Lhingjaneng ahi e. Chana ijat chu, chuchu khatvei avel a kan sei u ahi e. Aban hin Nu Chinkholam, ama hin K Salbung a um Pa Mongmong, Pa Lhukhojang toh akicheng in, cha pasal thum toh numei li anei in, acha atahpen hi Hatjaneng ahin, abana hi Chongboi, abana hi Chongboi chu quarter a acheng in, Pa Haopu toh akicheng in. Abanin Nu Ningboi, Ningboi ahin, ama hi ajipa um tapon, tuhin Molnom a acheng in. Abanin Dominlal, U Dominlal, ama hi ajinu chu U Tripi akitin, Mizo ho ahin, Aizawl a aum uvin, tuchung hin ahung uvin. Abanin Ngamminthang, Vahnu, ajinu min chu Vahnu ahin. Aban hin Mimin ahin, ajinu min chu Chhuangi ahin. Aneopen nu hi vangset umtah in ama jong hin ana dalha tauvin aum tapoi. Aneopen nu Hatkhovei hi Tuila um Pa Sonkhojam toh akicheng in, cha numei ni pasal ni anei lhon in, atahpen hi pasal ahin, Paominlal ahin, ama hi Kimboi toh akicheng in, aban hin Kholneilam, aman jong ji anei tan, ajipa min chu Mangneo ahin. Aban hin Enjakhup ahin, ama hi vang aji nei naipon. Aneopen nu hi Ningruthi ahin, aman jong ji anei tan, ajipa min chu Jojon ahi e. Tuhin kanu te ho lah a aum talou, kanu Phaneng, kanu Lenu, ama chapa lah a atahpen, Kothongsei jong ahung in, ama hin, ama le a insung mite, anaote hi li ahin, ni bouseh ahin pui in, aloinu ka u Jen toh ahung uvin, amahon seinom aum ule, amaho phat chomkhat peute. Keima hi kamin Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip, tuletua KBC Kuki Baptist Convention General Secretary kahin. Hiche aum talou, kanu Phakhoneng chapa lah a atahpen kahin. Chule, hilanga hin ka inneipi Lamkhochin Haokip aumin. Kacha teni, alen teni hi tuni hin ahung jou pon. Aupen nu Guwahati a aumin, anaonu jep tuni exam anei jeh in Imphal a aumin. Abana nu hi Ninghoiching, Chingching, nakhut tung a boi. Kimkhoneng Ninghoiching ahin. Abana hi kapa Minlou, Onkholet, Letnunnem, Esther Letnemnem ahi. Aneo teni hi toh hung kahin, tuni nikho hi, Chunnu Vanglai ni, kanu Phakholam in, asopite ho jouse ahin kouva, kanu le kapa damna lai henlang le, keini, keiho hi kahung lou maithei u ahi. Hijongle, kanu le kapa lhanga kei le kaneipi kachate ho eihin kou ahin, kakipah lheh jengin. Ama jong damsot intin, kanute ho jong damsot uvin tin, atute, achate, amoute toh Pathen kin kipah thanom tah a tong jing dingin kahin deisah in. Tukum jong Christmas nomtah a kiman toh kilhonna, khovei khangvei a jong mangcheh dingin ikinepnau le itaonau ahi, kakipah e. Hiche hi ka u Nengboi, ka nu Chenkho cha, anina, numei lah a athumna joh ahi e. Ama hi, mei hon jong pot a pon tho. Insunga dinga bamon ho ahi. Aman kei eilungset e. Keiman atu kangai jing le. Pakai nangin neipha thei ding hi. Ngai in katao ji e. Pakai nangin kei neilungset e. Keiman kanu kangai pen e. Video kakap e. Video kakap e. Ana le song man tam isa in tam jong le. Kanu aman atang pen e. Teaching program a dia che. Best couple. Aman lungset e. Love you, bro. Slow down ta. Nalai gil kahin, nathu nel nel ponge. Mangai. Insung maicham a, eina hin ding kaho. Kalunglai kalang jing hen. Hello, nangin kei neilungset e. Keiman kanu kangai pen e. Ana le song man tam isa in tam jong le. Ahile, kipatna na nei tau tin, ahung ding a chu mo nei di pon tin. Tuni, kimanchah di dan chu amasan sim amasan ka tin. Konda chu ahile kei hung tang ka tin. Kipatna taona, ipi nu Phakholam ama, inei nu mama um in tin. Kho cheu le introduction um in tin cha chu, boisin an la. Houlimna, nomchan, pha lo ki choi de hin. Chule maicham handohna hi Reverend Thongsei an ni din tin. Chule pute ponsilpina hi CC, ama hin an nei di dan hin CC. Kipa thilpeh phat hi Chongboi in tin cha hin, aban ban a thil kino mo cha aban ban in kipa in tin. Khuchu le phat chaina le ankong handohna Pa Sonkhojam, ama hi phat kum khana, pao ma cha ma nan man di hin tin. Tuni, hiche, hitabang program. Christmas kichai chai, in mun cha kiboi soh kei hin na. Ahinla, hiche program ngailua, hilang hin dan jouse chunga masang kipa thu kasei in. Chukit le ipi nu hi ama jong hi hesoh kei ve hin, tukum, kum ham pat a tan hin neo khat, alhasoh kei goi dan in amin. Tunung tun ma ban hin, chutabang an nung bol jou ta hi chu. Tunia hung si, nabonchau chunga kipa thu kahin sei in. Tun program aban in ana chat u tin, kipatna taona nan man di ko. Phat dang na chan lou ding ta, chang khat chang ni na sei mo. Tun ama phat pe tau te. Tuchung ka kipana seibo chunga loupi pen e, abana naote ho, ute ho. An tilkhom a, siki jong leu lou bai ti an nen bol a. Kanu, anu lunggel, ka lunggel ka ngaito si, ani ang ka ang kisei lou bai ti in to ro pi ka ngaito la, seibo ahin. A ute jouse ahin, anaote ho ahin. Pathen in phattheina boh hen. Tuchunga che kinin bol to pi ho. Ahung ho jouse Pathen phattheina boh hen ka kipah behseh. Ka kipah e kati vang sei jong ka thei poi. Pathen koma kipa thu sei tang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pa loupi chungnung pen, ka Pathen, ka Pathen. Lei le van sempa Pathen, mihemte nei ngailut behseh jeh uva na Chapa Jesu Christa, mihemte tohdoh dinga Calvary Cross a thi dinga naosen a nang pensah Pathen, na min loupi sangtah a kahin thangvah. Tunin meithai nu insunga Pakai, ka penpi ho, ka nu chate hin, ka pa chate hin, o Pakai, keima ahing nalai, keima kahin. Veve, ka nao Chinkho hin, Veve hin, abana Nempha hin, gadi jeh in ka nao Nempha hung thei ta hi ana. A ute atamjo ho, tu le chate ho toh, hitabang phat pha neipeh ho jeh in na min loupi sangtah a kahin thangvah e. O, thanei pen ka Pathen. Hiche tikin toh gonna seiboi le, a ute anaote ho jouse phatthei boh in Pakai, nangin ama lampi pui jing lang, ahinkho lampi pui jing lang. Aboncha keiva tonsot gam noma kidalham louva, dapchal nikho tina nangma lamtoh pangkhom thei kit dingin ka nao ka chapa Seiboi, athumna lhumpenpa, tun chan ga neipeh nalai jeh in na min ka thangvah e. Hiche a ute anaote ho jouse phatthei boh in. Tuna che kina hung mu ka Pathen, ka Pathen na. Meithai nu, lunglengvai nu, lungdon nu, toh gon sei jong sei ngam talouva, committee chan hi sei jong sei ngam louva ka um a. Pathen in na lunga nadei jouse napeh ding ahi. Vahchoi la chu kahin geldoh in, ahinla kathei tapoi. Ka lunga kadei jouse eipeh a hing ding ka Pathen nahi jeh in na min loupi sangtah a kahin thangvah e. Ken dei jong lheng la ka nao anop jou la hithei lou ding ahi. Ka nao lungsunga natong a, a u anaote ho lungsunga natong a, ahung khom ho jouse lungthim sunga Thilpha geldoh theina neipe ho namin loupi sangtah kahin thangvah. Kapha nung a pat a toh tan Lhagao Theng nung lamkai Pakai loupina nang hung chang in tin. Athisan theng tah in hung chodoh van gam kotkhah len hong pa. Huhhing hatchungnung Pakai Nazareth Jesu Christa minin kapha patna kahung thum in ahi. Introduction. Boise a konin koi chu koi ham ti hi kiheto lou jong i um ding ahi, hijeh chun ama hin Boise introduction bol le phante. Pathen in phat pha eipeh uvin, aneo pen hijongle, introduction phat a chu eiho lah a hi jouse hin ihet kim pen diu ahi. Ahivanga ama hi o neo le pa le kei jong kahung pan dan ahi. Adang hin he kit in tin mo, langa hin het kit lou mai thei u hin. Henu te hi, alen pen nu hi, alen pen nu chate jong hi akikou in ahung tahi uvin, ahung thang le na. Ahung tahi in, abana hi Mori a henu ahi in. Mori a henu Thangneng hi achate lah a hi atah pen hi Heu Khongsei ahi in. Heu, na din diu ham, na khut na tun kho diu ham, ti di ham khe hi, ajeh chu, i kiheto mel mun hi uve. Din lou din thei ye pi. Tu ni se kana ki to na. Nau din ham lou le na. Din ham lou ni la. Mori te representative pa mo yu kon hung ahi uvin. Kipa um he jing in, lam na ta ko na. Kipa um e. Alo phale kha yo kha bia nau te. Introduction na kibol ji chu insung khat, nu khat, nu cha ho jong leu hen, eiho hi i kiheto mel mun hi uvin. Salvung a te toh Lammulen a te hi, akikihe mai mai nan, adang hi, Salvung langa hon jong, Tuidang langa ho hi ahe phat ahi. Ahi chun eile, i neo lai ni kichi jeh chun, eimang tabang hin akihe mang chu chu nai. Ache jeh a chu introduction hi apoimo e, ajeh chu, henu in an bol lona jong hi, na kihetto na diu ati ahi. Kei iti chan kadam kahe poi. Salvung langa, Tuidang langa henu deisah ni ha khohsah in. Anu vei hi amang tabanga insung gen hahsat genthei jeh a nahon het phah lou tai tin, chujeh chun kihetto na ding program ti tabang ahi in na. Chujeh a chu introduction hi hung koi ahi in. Aban hin, kei nu, kei kapen na nu, henu ahi tan, kei le Kousei Boi bou seh kadam in, hung khat vei hung ding o. Jesu. Ni mu na bang. Chate, Choi Choi. Choi. Pi nga langa hung go khat vei hung ding go. Cha hi, thum anei in. Li kiti da hena, khat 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 la. Hung di ve. Langa hung ding go. Amaho hung le kah hin khat hin sei. Nang chu sin pha lou ne. Nang mun hung o. Nang ama kom, nu kom ang. Ama he ta pen. Pa, Deborah Lamthinchoi kasa he. Ama hi ata pen ahi, abana chi hi, Mori a henu min pu ahi. Min pi nga. Ngamlungmon. Pasal khat seh seh anei. Hijeh chu ei te tao tao bale. Abana kei kahi, kaloi pa lo amo, hoi ma, hoi ngam tang ka pa. Apa mang la. Hoi la ma chi. Sisu ta lo ham na. Sisu na lo na. Kei le kaloi pa le, kaloi pa naonu ahi. Ka Kousei Boi na chanu, aneo pen nu toh hin ka um khom u ahi. Kei chan chu hin, laiya dinga introduction chu. Kasei ding lou khat aum in, amasa pen a chu. Mori langa chu Heu Khongsei bou seh hi ahipoi. Asopi hi pasal ni toh numei khat aum nalai in, ama puma mi thum ahiu. Ama noiya hi Heu Paugin, U Paugin le U Hoinu ahi in. Cha hi li anei han ham. Li chu na. Cha hi li anei han in, abana hi Kou Chongboi ahi in, chapa li anei in. Ajipa aum kit tapon. Abana chu Thongminlun ahi. Cha hi na, nga hi chu. Kou Chongboi te. No, no Gin te. Kou Paugin te hi nga chu. Kou Paugin te. Aneo pen chu Thongminlun ahi in. Ama pen cha na ta. Cha thum anei in. Li ahi in, khat bei lah cha khat a chu, khat dang bei ahi in. Ipi hile, Chate ho chu ihet jou behseh lou diu ahitai. Amin chu ana kimel cheh uvin lang. Heo Khongsai tahpen ahin, abana Heo Paugin, abana Chongboi, Neichong, abana Khomlun ahin. Abana hi, housi chu kihol a chu jao le dan hi a kathei ma, kidei pi ti se su de ham kahepoi. Kihol a hi khatvei kong hi sium ding heno, ama hi tahpen dan hi. Kei abon chu kei a tahpen kahi jeh a chu, ma ko chu la. Laiya, aban le, aroipa, F ko su pu. Aban le, chate Thangboi la. Chate sisi langa hung doh vo um sisi. Ko sisi le. Thangboi la, Thangboi la. Thangboi la go go la mo. Tua hi, amaho hi, alen pen ahung pon, abana numei khat jong um in, khat boi. Nai lou ahi, chu alai, alai, alam si pu abana ahi na, khat boi nui a. Abana Mangneo. Abana hi Sangboi hi, Sang ho ama hi Koulinboi lai a, Koulinboi min. Aban le, aneo pen khat a um in, pasal khat ama toh hung jao in, pa ma um in. Class 4 chan chan te le sao ba le. Lamsim pun kite. BSW tu kuma chu ka chai. BSW tu kuma chai ahi in. Mangneo na nga na. Na BA first year ka sim. Ama ho na BA first year sim. Moi na ngai se le. Sangboi hi class 11 tu kuma. Tu kum, COVID le kon tiang le. Tau tau ba le. Abanin, Salbunga in pat diu, Salbunga in hung pat diu, ta Salbunga in tama, tami tiong ya kan sei ya. Atahpen, Kou Chongboi le, aji le, achate sisi, langa hung doh vo le. Ana jam bang ban kit dan ta. Achate la. Mi neo, hung vo, napa jong, nanaote jong. Hoi le ru na chu, pui diu hi a. Hung lo tang vo. Census kibol hi. Achang sese ni din sa le tau. Kim long te te chu. Napa na. Napa jong na mu lo. Chi hi alen pen hi ja. Aneo pen pa toh ding tong u. Aneo pen pa toh, apa toh, alen pen nu ka hung u hin, apa le aneo pa hi toh hol mo kit ham hin. Chi hi amin hi ahile kanu min a pu in lam mai ba. Ahivangin kihon mi neo ka ti hi. Chi hi. Aneo pen. Aneo pen hin kanao, chi pa kei kanaopa min Pu Dominlal Lalsinlun. Keiho jong toh hin apa ka hung u. Abana hi Kong Niang Boi, Nei Pu Niang. Ama hi ajipa, ama hi vangset um tai. Ama le achate ni hung ding ahi le. Cha ni anei. Nasin ko cha mama ahi, Kong Niang Boi le. Achate ni hin apa hin ama hi avangset um ta dalha ahitai. Kipa um e le. Abana, Dominlal. Dominlal ahin, nusin ko chapa la atahpen ahin, ama hi. Upipi ahin, achate, adang ho la, koi la nga ho la, ai ho la, ho la. Ready la. Ready hung o. Introduction hin bol o, milan dang in. Achate ni. Yo, tum ba lang an nom pi. Aminu to class ho to apa ni ba se ta ni. Aloi ni min hi Laltanpui TP ka ti. Ka chapa hi, pa hi, ka pa min lo, ka Jang Gun Ching hi. Freddy tin ka ko na my class 8 ka na line. Ban le neo nu hi le, anu anu le, ka nu min Phakul a Chingkul, Chingkulam, Chongphai hi. Duati tin ka ko ve. Aban le, chi neo pen hi le, api ten amin kisem din. Lalduatkimi, ati ve. Chu hi jing. Kipa um le tau tau le, amaho hin Christmas sung jong, Christmas jong man thei lou ahi tai. Hiche Ipin hi jan hi ahi, genthei tah a jan noi a naosen puma hi an del u ahin. Kipa um lheh jengin amaho chunga hin ibonchauva hin kipa thu iboncha khel uvin kipa thu kan seiyin. Abanin Thangboi, Ngamminthang, dingdoh le. Ama hi laiya hepa, kei hepa min pu ahi. Amin Thangvahlung ding o, ajinu Rosie Gogin, amani hin cha ni anei hanin, Jang Gogin le Rosie ahi. Amaho chen hin, Sabunga henu le hepa vet kholou hen. Tau tau bale. Abana Mimin. Mimin langa hung doh o. Songi toh. Aneo pen nei tan henu Chingpu cha la ama. Langa amai, langa amai, langa. Chingpu cha la aneo pen nei tan ama. Ajinu min hi Songi ahin. Min na cha ti bol introduce bol o. Ati ba tu ding ding a. Chi le ja jo mi lai pa hi mai. Chi Lamhoilhing. Ka nu min lo. Chi Lamhoilhing hi mai. Ja jo ka ding ta. Na le. Ti ko ta pen dan, ta pen. Pa min lo hi chi. Aba le. Task force. Ti ko loi nu Songi. Kipa ma le. Abin lo chen sei ta. Abanin, hepa chu la hoi la ngam ta. Apat na ti pen la sa kan ta. Hoi la ngam te. Hepa hung ding no. Ama hi henu Chingpu loi pa, hepa mong mong ahi na. Tukum chun ha dam in adam mo in, dam doh na na ahi. Kipa um he chi, tau tau. Abanin, mi la a, ka nu vei te. Ka nu vei hung ding o, ka pa jam ka hung ding han le. Amani hi henu vei le hepa jam. Kalbung langa te hin um blai na blai na hi. Kei chun ka he mang. Kei chun ka he mang chiu chiu na in. Ama neo pen, neo pen ahi ta in. Paumin hung lou ahin ama hi ata pen Paumin la le kho la lam hi ken kana he in khol nei lam. Anoi langa teni vang kana he pon cha hi. Le ni le pasal ni le hin ta pen chu Paumin la le loi nu amun in. Kimboi. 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 Nao lam kima. Adang koi ka tu he. Hung o nao, hung o. Ama hi aneo pen, aneo pen chanu ahi. Aneo pen ta hi tu hi tiu bin na. Atunu kha nei tai chi, hung ding o Kimboi langa he. Chi hi Pauminlal jinu, amounu khat ahi na. Pauminlal jinu, ata pen pa ji ahi in, ko acha khat ahi in, nuvei min ko ahi tai. Vei Chingthem. Hiche hi cha li nei la khat na chu pasal khat ji nei nai lou, numei teni hi nia ji nei. La lam chanu hi an pui ko ve, aneo pen nu cha hi, chi Ningluthi cha hi. Ale, lo ta ba le. Tun abanin, langa cameraman pa khat bei hung ding lo le phan te. Kei jong. Tunia hi, Kouseiboi a dinga, a sopi neisun sun ama hi, a man tam. Midang lou sin a ko ko na, hi, mi lou sia. A pen hi, sopi kichi jong kisam khat tabanga aman ahi in. Aloinu Mary, Mary. Mary le acha, aloinu toh, achate toh, pa um lheh jengin. Adang kasei kit jong in tin achaina kei dingin, laiya keiho, kiti le, hung kondoh nau hi, hepu te hi, hepu le hou le, hepu lam le kiti le dan ahi, ahivangin akilem lou jeh chun kikou tapon. Amani chapa lah a tahpen Paokhulen, nao Paokhulen hi, hung thei in, ama hi pe hung doh le phante. Ama hi, hepu le hou chapa ahi. Tulai tah a khang lai a secretary a tu ahi. Akihou meeting anei u ahin, aban lai tah a kahou doh a. Lai an hung thei thei ding ahi. Paokhulen chun ahet lou mai thei ahi. Nani hin, nani te jong hi. Pa chom, nu chom chom ana hiu ve ko tu cha hi na. Kei a chu hichea nani hi, keiho hin kahe nauvin, Salbung langa nani te ho hi ahet behseh lou ahi. Hijeh a chu nani hin kihettona dinga, khatvei vei bu kan ni khom u te, hijeh a chu keiho sisi hin, sum khat ka don khom. kom uva, bu neng kom neng a le, tia chu, pute, tia chu, nanu le napa jong, nanu jong chu kasei nau ven, ei banga ni ha lang le ati, tia chu, program pen a chu nang chu pang thei pen nahi jeh a chu nang pan. Kasei khel um le, aban ban in, aban ban a ding hon hin sei tau le, hichan chu tan. Tun aban in, houlimna, short speech ti tau te na. Chomcha cha houlimna nei nom a ma le phat ko, hoi u. Kei sanga asei nom le, kei sanga ading dinga kilom mun um tah tah jong um nante. Hile jong, asopi lah a, aneo pen pasal hile jong. Amasan, hitabang Seiboi hi an gun ho hi. Kipa um kasa. An phone in. Khatvei le, phone hi tulai chapang ho hin phone hi adei. Tute ho toh, chate ho toh phone kakichu uva ahile, phone kachan lou phat le, apiun, ahung lhaset ham, guji in. Hia chun, tulai chapang ho phone dei hi ihet soh kei ahi. Kakipah in kei jong. Hitabang thil tohgon, insunga nanu, ahilou le na u nun, hitabang thil ahin gon ho hi kangaito in. Mihem hi, hitabang boldoh hi mi hi akikhat in ahi. Hia chun atamjo a thi le nanga ikimuto na ho hi. Dani le mitsin khojin ni bou bou in ikimuto uvin na. Ahivanga hitabanga, kimkhat na dinga i u, kimkhat na dinga i piu, kimkhat na dinga i nulen u, kimkhat na dinga alaijon ngai pentah jong mai thei hi. Hia chu an gong in, aman jong achangin decision ala ngam poi. Hia chun, Seiboi toh, asopinu, kaloinu, veve koma ahin sei in. Ama jong direct a sei ngam louvin, nao hiti hitin kagong hitin, hiti le hitin, naote ho jouse le, atu achate ho, hoitah in nang kimuto ding u, nahung kisumil lou kei ding u, ti hi tohgon anei hi kangaito in ahile, loupi kasa in hijeh chun tuni a, tuni Christmas hi mang, adu am ho dinga, tuni jing jong aman nalai hin. Ahinla, tunia hiva, kapi in, Seiboi nun, i u nu vin, an thilgon hi, i umna cheh uva, mit le mai kikimsel a, boina hahsatna imacha umlouva, hilai muna alunggel angaito anatoh ho jouse chu sumolso, aman alunggel in ana gel hen lang, khutjih in ana jih hen lang hijongle, i umnauva patna, hiche a in a mit le mai kimuto dinga, atu acha asopi alaijon chengse toh, Pathen, ama ang le Pathen anga kimuto thei a, eikoi pau hingjing i Pathen u hi, amasan thangvahna sangpen ipeh u ahi. Kakipah in, kei jong, tuni hin kangaito in, kapi jong hi ken, tuni aman hitabang tohgon nei hile, aban aban a holoi jong chu, lampal lamsi a kitoh hen lang, pal lam a kitoh hen lang hijongle, koi ham ti hi kihelou ding ahin. Tunin aman hitabang tohgon loupi ngailutna sopi alaijon se le atu achate ho se hi ahin kaitup min tunin hilai a, kei jong, kamang toh abang jengin ahinla, kakipana hi, an thilgon ho hi kangaito in, kaloinun jong, chelou ding hi theilou ding hi, hiva ichelou va hile, khonung le, thil nomlou ding hi, hijeh chun tunin, hilai a gacheu hen lang hile, imounu toh, eini toh gacheu hen lang hile, amaho jong koi chu koi ham, sim le mal a am kham kham ho chu, mit le mai kimuto a, i um diu ahin, ka unun hitabang tohgon ahin bol hi, kei jong kalung alhai in, i gache khompi diu ahi, ati nei le, keiho jong tunin, toh le tham thil tampi pi hi phabep kha kanei uvin ahinla, hiche ho jouse hi keini jao teitei ding ngai hin ahinla, keini jao lou kei in natoh dan dan natong tauve, hiva a unu kapinu natohna hin kaga lahpi teitei diu ahi ti hin, kei jong phamo kasa mama jengin kahong uvin tuni hin, kaven kahile lungmon hoi kasa in tunin, kei loinu keu keu ahipon, tunin a u teni ho keu keu ahitapon. Tunin Meitei ho thusei le asangkai ti dia, ahilou le ipi ti dia ham. Hitia chu ban ban a ivet na le, mi khat le ni keu nahipouvin. Lungmon aum mama uvin, kipa aum mama jengin. Sonmel napo mama jeng uvin. Sonlal mel po khat cha naumpouvin. Kipah tah a mit le mai le, khut le keng le lungthim Pathen in napeh u kitup sel tah ahi. Hitia hung kalsong kei nahiuvin. Loupi kasa mama in, kipa um kasa mama in, hijeh chun kangaito le hitabang a thilgon ho hi, kipa thu hi aneo pen hijongle, seilou theilouvin kagel pon ahile. Hijeh chun tunia hi seithim hijongle, ngailutna jal a tunia kapi kapu le, ahilou le kanu lam kasanggol le, ka u kanao koma le Pathen anga hi kipa thu chomcha khat, achom lam panga kahin sei chu hichan hitahen, kakipah e. Hi, atahpen ahin. Kanga nga le hung hi pen kanao kakipah thusei. Hung login a tang ta phone kabol le la hithei talou bou kakipah thusei. O me. Ka pinpi ka u hi sanga. Introduction bol. Ka din lo wan hin ka pau jong ka ko ngal bai bai. Lo kit ni ka ting khat bai. Henu te lah a alen pen hi Henu Janglhing ahin, atamjon nahet lou diu ahi dan, ken jong kamu man tapoi hijongle. Ama min a ana kimu chu Heo Ngaikim ahin, atahpen ahin. Ama jong aum kit tapon, abana hi Kou Thanglet ahin, abana hi Kou Benjamin ahin, Kou Benjamin jong ahung pon, Kou Thanglet jong hi aji acha toh hung ding kahisah le. Achangin ahung kit in ama chu khatvei hung dingdoh le phante. Ama jong hi kisah sim dan ahi tai le. Ama hi Henu Lenpen chapa hi. Hitan tu tante. Ama hi sei jong la kom ta ka sei lou le khun ha ja be lou ding ahi. Pau la nan ku kit nai. Ong lo he. Thusei thiam dan dan mi hin chu jak le. Masa in tuni phat phai piu Pathen thangvah uvin tin, kipa um kasa in. Tuni nikho tobang kagel a hile, masang lai, neo lai. Thusei thiam kile sei di tamtah um hin. Adih san in lai in tuni kiloikhom nau ajeh pen. Kanu Len hi, keiho ding, keiho Salvung te ding dih din. Poimo lheh jengin kaneo lai kipat. Chan chakhat neo a, in kikho het a kipat a. Ipi ham, in buipi. In chen lou chen hahsat toh, genthei ma jouse na kitho in. Chuti chun lai kanu Len hi, ma jo kaneo a kipat in, ma jouse na dom uvin. Pathen lungset in, tuni chan, ama jong na dampi nalai uvin, lunghel jong um in, kigel lai ve. Laiya insung inneipa kiti le ka ineo a kipat in ipu te lang dan a ana um jeh chun punga he punga ngam na kinei. Punga ngam he punga ngam akiti le, akiti phot phot le, chulai in ana kigel, ana kisei phot phot le, che ding ithanom le le, kithanom le le, koi kanao teni, kanao thathang dih dih toh hin kana ha che hon in. Agih jong kana gih phat soh tah, tahpi kana cham dan hon jeh in, tuni kagel kalung jong ahel in. Lai insung jong chun kavet le Chaosang long chun. Neo lai tong kum ijat, kum ijat che di tam. Ana kisei chet chu jing lung ana mong mama jing jin. Tunin Pathen in phat phai piuvin. Tunin kanu Len chutabang lunggel ho anei thei in. Bol thei, koi koi a kon ham vang kahin, kei vang chun cheng khat jong kato lou hin, machang kanei hin. Kagel a hile, kong tun til chun kanu. Kanu abing thim na jeh chu. Kanu Len hi mi din nacha nahi, ana hilou chu thu chun keiho din po ding ding sit hin chu ka neo a kipan von hin, von hi tah tah, ipi tah tah. Ahung si le, neh thei. Mithai chang khat cha jong le, kinem tah a, ana kinga a. Kinem tah ana kinga jin ti chun. Kinem tah ana kinga jin. Neh thei an pu thei piang khat, amang jan khat jan ni hung gi jong le, ka chate, ka naoten, i thangai uvin, i ngaicha uve, ti jong ima jouse na he in. Lambulen a kiche jong le, ipi pho thei jong le pho uvin, vo thei jong le vo uvin, ama jong chilai chun na hat nalai in. Tunin, ka insung ka sei ma bang, ka punga ngam, ka panga ngam, kam ka hi jong le. Aman tu chanai dampi un aban le. Kau Thong Milun le. Kau Jang Phlin ho. Holim boy ho kan gel do. Lunghel jong min. Tunin ama hoi dam nalai le tabang program hi. Ti sanga, lung che ding, lung. Nom te ding hi in, insung tun kham kham in mi chan kisutu uvin. Ban le tunin Pa Jam le, Pa Jam hi ta dia. Le nuvei jong tunin ka khatvei hetna hin, kin masang chun koi ipi henu te hi, amaho chang thum bou a chu kana pum, kana het hin, nu nem phat toh, amaho bouseh a chu kana het hi jong le tunin athah beh in, nu jong, athah, nu jong inei be uvin, kipa um in. Tunin adih in Kausei boi jong achunga kipa thu kasei nom in. Insung hahsat genthei chu thu chu mi tale, insung achangin, ipi ham, Pathen avangse kiti diham ti Pathen gotlou jong hin tin insung achang in apo in hahsa lheh ding hin. Ahi jongle, inao Boisin jong akithopi jing in tuni chan, tuni program jong hi amani a kon hi alhangpi a, abul hung kipatna hi amani a hin athusei a program hin gong pen hi, hi nu le nu hi pi nu hi jongle. Amani a kona ima jouse tu chana hiche lha u hin amani chunga kipa thu kan sei in. Thusei them, lasa them jong kahi pon. Kasei ma bang tuni chu kasei kan, kalung hung hel in kahung thun til didi chun. Ineo lai a chu Lambulen kiti le, ilung hel ipi ham, ilunga chu ithan jing, in mai lai hoi lai hi jong le Lambulen lhang lang hin, Lambulen lhang hin, kasei jon kan sei na man. Hapta khat, hapta ni, lha khat chang ngai ta chu kana um jiu hin, Kausei boi didi kaneo lai chu, ana ngai a, ana ngai a, kana ngai hin. Abol peh kisa nau a chu, anung ngai ta chu kana jui le leu hin. Tunin insung mi chang hi jongle, hoi kisuh tin Pathen in bon chiken damna eipe jing uvin tin, ban le pu te lang, hepu jong he tunin ana um le, achate ana um le, koi ham. Ama hung thei hi jongle, koi ham khat beh, thakhel khat beh hung um thei ding dan in kagel in pa, jongle, tunin ama um ta hi jongle, ipu, pu kinei ta hi jongle, tunin pu inei nalai uvin. Hepu le kho chapa Paulian na. Pu te inei nalai jeh uvin jong ama jong ipu teu jong. Ama jong hin, keiho jong hi hetlou mai thei u, i hetlou mai thei u hin. Hichun, eiho kikah jong hi kisei le, ineo a pat a ipu chu koi ham, eilom le ipi ham jong hetlouna jong khat jong ikikah u jong chu kihetchen louna khat jong ana um mai thei jongle, tua kipat ahi thei a le. Akoi koi in ipu te lang tu te jongle, kihetto chilchil u hitin. Chi jong chu, Paulian, ipu te lang hi jo ama koma chu themkhat kaga sei nom ti chan chu tante. Kipa e. Ham kiti ka lelha thei mong mong lou be. Akhoh dan toh ka lunga hi ka sei nom tama tam. Ahivang thu hi ka sei phat le, ka hung kiphat le, ka sei ding jouse guisan. Lheimang jal jing, jal lheimang jal jing ji. Thu hi ka sei phat le, ka ham kit jing, ka bo thu force lam kan sei na ka chi jing. Hiche jeh a ka nu tu, ipi them ka kihet tu hon lou, ka kihet tu thei hon lou nai. Gap sao tah khat ana um jin, ama hin. Ipi ti them ni sen sen ti tai. Akija ja jin. Hiche kah la hin, Bai ka nao iti lha chu pata mo khat na in an sei chu. Phai a pat na hung lhun a chu asei na. Sum liu sa ipi a sum le pai bon ka nei lou, na bol jou le ka bol in la hin ta, ka gel pha pi lou be ta cha. Ai chu cha, a chi chi, a chi va na a sei sei kum, a sei sei kum le. Boi si le kau ning boi in an ja do na cha cha. Amani hin. Vui to la in hol va. Kei chu a min pu dan ta bang kha na in bol ho nei bo vin. Kei ipi ti them in lo do chu boi si la kau ning boi ai bo ven na. Kei nong, hi cha chu pan na thei khom khom ma ta amani to. Hin ka kija tua. Adang sisi ka don kit lou chu kei. Kau si jong ka don lou, kau to ka don lou na. Hitia to ka um ba. Inu te thum bou se ka dam na. Amaho be adam sung vin kihettona khat ka nei u chun. Chunnu Vanglai ni khu. Chunnu Vanglai ni ka ti nei lou na chu. Amaho thum adam la lai jia chu na. Amaho Vanglai in kihetto te ti na dan deu a chu ken jong kan mu fu dan he. Hichen chu tante ka sei nom ke. Ka kipah behseh. Lei le van sempa, ei sempa Pathen ka thangvah e. Apan kum khat in a upa thi jou pen. Tinin man u a upa dam la bol na ta, a upa som na a ta nai pon ni nung ba ni bol ding a ta. Ahinla ka ni nu bou chu ka kisih. Avang a hung thi jou ka kigel gel le. Hiche hi ka bol na ho ka tin. Votan van nian van ni khat na kidu ro tai, khat chu adu ni nau khule nui bol sa te te te. Ka lungthim ta nom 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 du ka te. Ala ko ve tin, lim pe khat na pha ta. Nau khule nui bol sa te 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 la. Pathen thil hu ni khat hin te ama thi masa na lua ke thi masa lang. Kisih in tin ama, na san tin na lua ke, kisih behseh nga ti kan kigel do, Pathen kan gel do phan. Hiche bol nom in bol a, jingkah na tho doh kipan a lunghang ni lum lum na jong kati la ka Pathen ka thangvah chu Pathen ni ma ko sa ni ma sei lang kan sunga ni ma ni nom doh ka se lunghang na bol ta hin Pathen ka thangvah. Apan Chunnu Vanglai ni ko ni bol pe ka nau te ka ko he ka ja ta tu. Koima tang ka ko he. Khosung mi jong. Numei na di na ngai yo se ko ngo ti koima ta ka ko. Khosung a ti pha pha ka ko na. Hiche chu kan phon le, ka nau hin tu tunga hiche committee chan ka lunggel a, koma sei nga ka ti jong ka sei tai, ka sei doh ngam hi, ka tin Chongboi koma. Boi che ka gel in, sei boi koma sei lang ma lang. Ma la, he nu hi nei jo koi tin sei la chun, kei jong ka thei na ko ka sa ko. In hu se tho la ka lhaset na sang ka ta ka tin ka lhaset sang tin. Sei le wa koma boi che ka gel gel jing a committee chan ka ti la ni kihou koma ka nau ka kipah behseh tu tunga nang pha na sa lou va na nop lou va na le. Hitabang nanu lunggel hi kona tohdoh ding. Nan tohdoh a, nang nu ma, na naote ho koma, na ute ho koma, ni ma sei jong la. Nang koma kisei ngam lou ahin. Nang nop chu ka kei tu la ka kipah behseh. Iti, kitian ka nau. Ka kipah behseh, Pathen, Pathen. Sei nom ngam lou le chan chan pha tau te na. Pha. Ho dim na pha. Kipa mi. Kei jong Seiboi na sei hin nama ka ginmo pi pi. Amin pu chu Seiboi ding, asum phu toh hi Ngunchom ahi ti. Kana ginmo pi pi, ama jong kisei toh na. Aman ma tahsan kei in thilpeh khat ahin pe kit in Seiboi. Asum phu toh teni pe lou va. Phu toh lou pa pe kit in. Ahi pi jong le. Thilpha bol chu apha hin na. Tun aban ana chal tau tin, maicham handohna, Reverend Thongching. Thilpeh phat. Ama. Tun Thongching phat ti tau. Keiman Bible chang isim kati. Sile, chomcha neo kati. Bible chang kan sim ding hi Psalm number 116na. Chang 12 le 13, 14. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khon bangin domsang ingtin, Pakai minin tavinge. Amite jouse maiya Pakai a kakitepna jouse penge. Chule Psalm number 133na. Vetan, sopi le sopi kipumkhatna chenkhom teng iti phatna pha lunglhai um hitam. Luchunga thaona mantam kinu a, khamul geiya jolsuh jeng tobang, Aaron khamula jolsuh peh a, asangkhol chol ngongkol geiya jolsuh bep ahi. Lhoulumna chu umna hijongle, ipi jongle, hiche taona mang ding kahi jeh chun kadindoh nompon, chomcha khat sot lou cha hen lang kati. Amasa in kanu te ho jouse, kangailut nau le kajanau salam kahin pen, chutobang chun pa te ho jouse jong kangailutna salam kahin pen. Chule, tu chunga kanu neuvin, Jangkholen nun, atobanga, avi sangkhat chun phone ahin bol in, nao, hiche kangaito in, nahung diu ahi ti. Ahile, iti dem kati le, 28 lang hinte tile, keiho jong hi tukah hi, S Molchama kimangcha kei uvin. Tunia hi phailang jon dinga kisa kei uvin. Ahile, henu, kithao kit uvin lang tuni hi sa teitei uvin kati. Ahi chu, phailang a kache a hung kinungle, nungle male chu, phai Moreh lang jong kijon nom ahi jeh chu. Kati le, ahi, nanu te ho hin, 28 lang ipi ham kin chom chom nei uvin. 28 lang ati ve. Ahi pi jongle, nin hesa poupou tin kakihou le. Kipa um tah chun, tuni nikho nahin seilha uvin. Hiche thudol a Seiboi ahin, chule Boisi jong kaginchat louvin, ana nupi kei tan, tuni host tabang napang in, kipa um kasa lheh jengin. Aneopen a kinei ahin hijongle, lunggel them tah, eiho jouse hin hepin, hijongle introduce in bol thei pin anom in la kakipa lheh jengin. Chule sopinu, Sisi ahin, inneipu ahin, chule tuni nikho hi eiho dinga kihetona mong mong hi. Hiche hi um hih hen lang le, kei jong nu teni, ama jong hi, mun chom a kimu jongle, koinu ngai jam ti jong kapum het lou tauva di chu. Kanu in jong asei in, Tangkholen nun jong, kanu neo in jong, amin pha pha jeng in ahivang, amin pha vanga akimu lou jeh a, amin le alim akisuto thei lou hi. Chule pa te ho jong, tunia hita ikimuto, chule ilanga ipu pa jong hi, ahi kit le, kagel lai le, chule, ginchat phat louva Domin le naopa jong hi, keiho Aizawl a kum 17 kana um u hi, ama hi toh, kanun ana seisei jeh chun, ana ki he. Amaho jong, aveng u kah kah jongle, keini tinu chate ho kah la kache in, kakiheto nauvin. Ahin veng chom chom ana kihe nei ka ding hin. Tun tunin, aji le achate ho toh hung kimuto hin kipa um kasa in. Ajeh a, lamkai pun in sei ma banga, hiche ipa uvin sei ma banga, thi ni man ni ti louva hi, kimu muto lou lou ahi. Tuni hi kipa ni nikho a hi kimuto hi. Nomtah a introduce kibol uva, hi kihetto thei hi, hi gel a hile. Pathen a kon ahi jeh in avel in Pa Pathen thangvahna vachoi um hen lang. Chule nu te ho jong. Atahbeh chu keinu le pa hi dam hen, lhon hen lang hile, akhoh le keini jong i en lou mai thei, amani hung kikap lut jel ding, keini hi i dalhah lhon dan ding ahi. Hijongle amani umlou jeh chun, kanu nun, nanu le napa la um tahi, nangni beh hung lhen in nao ati. Hia chu keini le kachate ho kahung u ahin, kakipah lheh jenge, ti avel a kahin seinom ahi. Adang ho chu ahile ti thil mun a jo teu le phat lamchang ima aseinom le seitan tin, maicham lhandoh phat hitoh kilhon in. Hiche, ilungthim chu gomkhom utin, keiman Pathen henga kipa thuseina, ilungthim uva jong, inute ho, ipate ho jong, Pathen in damsotna apeh ding thei a, eiho toh ilenkhomna thei ni ding jong tana, ilungthim cheh uva manpeh utin na. Kei, amen iti khom thei ni ding keima phongdoh hung pang kate ong. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai, nei vangboh nau, nei heppi nau, ti kit a na thu asang ahitan. Ningkum le tukum, Pakai, kum ni jen hi, natset kichatna, Covid jeh hin, vannoi leiset aboi in, kiche, kivetona, kimutona, kiginmotona, tijat kichatna, thina manna tampi in kavel uva eikhang tauvin. Hijongle keiho cheng, adammo sung dammo jong lang, nangman damdoh phat jong neipeh uva, Pakai, che le vah le the neikoi uva, ka Pakai Leng Christa Bethlehem a naosen lima pen chanpha te ho jong kaumna cheh uva kahin man thei uva, tuni nikho phat pha a, tumasang jep ma kana kihetsah u. Hiche lai muna Jangkholen nu kanu neuvin. Pakai, asopite cheng, adam nalai cheng ho, chule aneipute cheng ho, ahin khop ma, kei nu le pa dam te hijongle, keini jong kahung jao thei a, kasopite cheng, Pakai hitobanga kanu kapa te ho, kapu te ho, kanao te ho, kachate ho toh kimuto thei a, neikoi jal un kakipah u ma kahin thangvah u ahi. Pakai lungsetna le hepina dimset nahin ve tauvin. He Pa, hiche chunnu vanglai ni tin kanao Seiboi le kasopite ho hin, hitobang hin nasatah in, anu lunggel, anu dei suhbulhit na dingin sum le pai holna thei thei hin hol uvin. Pakai hitobang hin, hiche tuni nikho program suhbulhit na thei dingin Pakai pan ahin lauvin ahile, keiho jouse kahung kikhom uvin. Pakai hitobanga, nangma anga maicham semkhom thei a kaum thei jal un jong, avel vel in kipa thusei nangma kahin thangvah u ahi. Pakai hiche maicham hi hin ve tan, He Pa. Masanga, tahsan jal a kapu, Abraham, Isaac te, Jacob te, maicham ahin sem a, Pakai, nangma anga gimnamtui ahin hal teng ule nangman nalunglhai peh a nasanpeh bangin, tuni nikho a hiche maicham hung kisep hi, Pakai, He Pa, nangma lunglhaina, nangma kipana ahi a. Kanu te ho, kapa te ho, damsotna napeh a, kingailutna, kilungsetna napeh uva, chule achate cheng, atute cheng, keiho jouse anunga jong kihetto themna, kingailut be chehna kanei thei nadiuvin nangman hiche maicham hi hin sanpeh diuvin nakhut thenga kahin lhan u ahi. Pakai, hitia chu ahin toh ho jouse, chule kabonchauvin, kakipana uva nangman kipa chamkimna le, kalungthim uva kangaichat adih dih a, kanu te hovin, kapa te hovin, hitobanga ngaichat te ho jouse, nangma a chule kanao te ho hitobanga boldoh theina dinga sum le pai hin toh ho jouse jong, Pakai, lhahsamna, lhinlelna cheh ahilouva, muchehna le lambe chehna, muthei chehna anei theinau ahina dingin nangman phatthei hin boh tan tia kahung tao uhi. Chun Pakai, kakilaikhom nau, nangma loupi kiphondohna hihen lang, keiho kah a kingailut chehna le kihetthem chehnan neisa tauvin tia, kathilpeh ho jong, keima ho jong, nangma khut a hung kilhana, namin loupi thangvah puma, chonset le thina kamlai tah uva, athisan manlu tah a eichedoh uva, thia thoudoh kit, ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Te pon silpina, CC a kon hung um tin, chi amin list hi um na. Oh, oh. Nasei nom le, nasei thei. Kipa um kasa in, inu uvin hitabang lunggel aneina a kon hin, mi hijat hi hung kikai khom uvin. Tuni nikho a hung kikhom ho sese hi, kipa nikho hilou hihen lang, lunghelna, lunglenna asei ding hihen lang, ikisun kah thei diu. Ajeh chu, nute jal a ucha kisim, pate jal a ucha kisim hi tamtah i um uvin na. Chu hi tamtah hi kisei hen lang hile, ikah nom soh kei diu ahin, kipa nikho hi jin chu chu ha sei pung kating, ha sei lang kiong ka kah ding ahi. Hijongle, tunia api pen a, ipu pau, ipu teu lah a, Pu Letkhou sil ding lai chu, ipi jeh a Pa Khoulen hung kisilpeh go ham ti chu, Lianpun nahetna dinga chu, tukum na birthday in status kan reply in, chapang cha hijongle chun nakung nabah a kikhai atam e ti kasei lona pen tah chu, tunia hung kikhom ho sese hi nangin nana het phah lou jeh a chu na. Chujeh a chu kan sei hin, ahivangin nangin jong kipa thu nan sei hin, ipi jeh ham ti chu nidong dih poi. Tuni hin nanu le napa hung hen lang hijongle chu keiho jouse hi ihetsa soh kei u ahi, nangin itobang khankho a hiche ho hi ka u kanao ham ti nahet lou jeh a chu, tuni nikho a hi, nanu le napa on lou jeh jong hinante, hijongle keiho a dinga chu, akhang toh hung kitoh dinga chu nang chu kho a dinga, ama bana dinga jong natute ho nahin vetkol theina dinga le, sah le lhanga katu kacha hiche um e ti nasuhmil nalou dinga chu, nang chu deisah tah a nahung kibol ahin, apon hi tulai chun Saipikhup jong hi nidang lai chun mantam tah ahi nan, ahivangin tulai hin bazar mun tin jouse a kimu thei ahi phat, aman alhomna hihen lang hijongle, ipu ipa custom a ivon lah uva, aman lupen tah Saipikhup ahi jeh a chu chi, natute ho jouse thakhel a kahin silpeh u ahin, nangin jong chi hi lhandoh le ile nana bol lou ding katepna nom chu hi, kakipah uve, chan chu tah le kasei. Aban na cha lou tin tun, kipa thilpeh phat, kipa thilpeh phat hi Chongboi a kitin. Ahinla, hiche masang chun Uvei in phat ahin thum in ama chu phat khat peu ti khu cheu le, Chongboi chun phat. Kei a, hitabang phat mantam tah eimusah uva, hingjing i Pathen u masapen in thangvah masapen ipevin, kangaito in, tuchung, tu hitabang thil hi hung mi hen lang hile hitabang ngai hi koi chu koi ikihet lou diu ahi, naseisa hon asei tauvin, phat mantam tah sana dangka sanga mantam jo ahitai, tuni nikho hi kangaito in tuhin, chate ho jong, kachate ho jong hi tuhin kavetna hile, kalung among thei mama jengin, tun vang, mi lunglhom akihi tah jeh hin, nahung kihei kit diu vang chu kahe tapon, lamkah lah, tuikah lah a nangho hin neimu le neimel ji diu ahi na. Kei vang hin mi kahin het talou ding ahi jeh hin, lamkah tuikah a neimu kha uva hijongle, he nu, he ni, hoiya nache ding ham tia hi neihin houpi le kahet vet ding ahitauve. Lungthim hi mol cheh mol cheh ahitan. Chuteng le va ka u teni hi kave in, lhaset jong hoi kasa in, kangaito le Pathen in eia dinga hi o, phat nununga eipeh ahi tete o, ti ho hi kangaito jin, kagel le, kamaban uva hi, hitabanga damlai hinkho a hitabanga hi kimo mumu kit dingin jong kakitahsan tapon, adih dih in, ka u Chinkho ahin, houpi thei mong mong ahi tapoi na, lainat aum mama jin. Abana ka u nu hi ahile, ama hi kilungmong ham iti ahile, tuhin ama jong hitihin kihot dot dot in hinkho amang kit tan na. Hiti bep seu kahi tauvin kagel le, akit akit jongle, damsel a hita kakimutona diu hi kalung akham tan ahi. Hijeh chun mun chom mun chom a um kahi jeh in, kho khat veng khat na cheng beh hiu lang. Ahahsa, hi ham khat ti jouse kakidal thei diu ahi tu hin. Mun chom mun chom a ki um ahi jeh hin. Tua hi, kathi niu kaman niu le nin kou le, hung hi bep ding tabang khat hin kagel doh tan. Lhaset jong hoi kasa in, lainat jong hoi kasa in, ipi ipi hijongle, damlai a kimuto kahi hon jeh in adang jong kabol jou pon, ka u teni hi keima in, ka mo chun hin silpeh le kati ahin, ka tunu hi dam tan tin alang huise behseh in, hitin anu jong hi mi lah a alhatsah thei pon, hita golum le akile jing ahin, amo a, ka mo chu namu diu, deina jal a kanpui ahin mi lah a lha thei ahipon na, chanu chu. Alang mama jing in, Moreh lang mi ahin na, ka mo hi Moreh lang mi um hon jong het mai thei ding. Upa le Upa Khosem chanu ahin na. Pute Singsun ho na. Ama chanu chu ahin. Chuchu Moreh lang hung kon jong na um jeh uva chu kahin sei ahin. Hijeh chun adam ahile ka tunu jal hin, Pathen kathangvah in anu vang hi hoimacha lha thei lou. In a kikulkhuppi ahi tahi um jing ahin na. Chijeh a chu namu diuva kahin pui hi ahi jing in. Aman jong houlim nom ding ahi ahivangin thu nao jeh hin ima sei thei pon. Keiman hin silpeh jeng tin ka u teni hi, ipi ham, kipa thilpeh in na, pon khat khat hin silpeh hon inge ka u Chinko ahin, ka u ahin na. Hung ding hon hen la, pon khat khat kipa thilpeh in kan silpeh hon inge hi. Chi hi, bol thei dang kanei pon, o, ka nao. Ka tunu dam um le. Keiman kipa thilpeh a kahin peh hon ahi. Boipa chu. Anin gong tin iti ti min kitim jong leu hon. Aguilhun sah alolhin sah chu Pathen ahi jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Tu kei jong hin kalung hin kagel le tampi kagel le nei vangin mi kam thim lou a kihi in. Kipa um mama jing in hitabang nikho imu ho hi mi tampi hi iga vet na hile. Thu khat in ucha hi kiti jongle, nu a kona ucha chu aphunggui u kibang thei lou ahi in na. Pa a kona ucha jong akigamlat, akihou talou mi tampi um jing lai in Pathen in eiho phatthei eiboh uvin. Henu te jong akim sel in dam ta hiu jongle, athum inei nalai uvin na henu kipa um behseh jing in. Henu te a kona achate ho. Eiho chu ikihe kha tapon ken jong, henu neo jong kahi kana he tapon, ka u Thongsei teni jong kahe pon na. Tuni hi kamu u apatna hin, namin u vang chu kajah jah jing ahin, tuni hi kamu patna hin, Pathen thangvah in um hen lang, nangho jong damna napeh uva, keiho jong damna ipeh uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Tuma ban jongle, tuni ikingailut nau, tuni ankong iso khom u, ikimuto u hi, achaina hilou dingin, lamkah tuikah hihen lang hoilai chan hijongle, mabana jong kingailut abulphuna hi dingin, Pathen koma itaona diu, iumna cheh uva jong Pathen koma kitao kop jing ute ti chu kahin sei nom ahin. Kei hin tuni hi, kei hi tangngol leichen tabang khat na hin kahi. Imacha jong kagelna lah a jong panglou ta chu, henu Lin in, nehkhom inei diu ahi tile ta chu kahung kigot le kahung jing in ahivangin langa hin keiho katoh jiuvin, sokho lang le Daochin kati uvin na. Ni aum nai na amani hin an vai sei ji hon ahile ima jouse hi alampi ahung jin. Ahipi na hijongle kei hi imacha keng louvin kahung in hijongle naote ni hin alampi ding ana gong hon in ijakai gontoh san na koi hon in. Kipa um in amani chunga jong kipa thu isei uvin. Tuhin keiho hin thilpeh ding hi lenpi tah jong kinei le chu kipe nom in hijongle, nei kham kham a amani in jong athi kah hon a, amaho thum in jong athi kah uva kichen ding u ti chun, ken hilai a henu Lin, tua tu patna dinga inu uva atah pen, hichu kipa thilpeh hiche hin vepeh in ahi. Tuin, Boisi in, Salbung a henu hung vepeh henu. Abana Heusisi in hi nuvei. Alin pen le neo pen. Kakipah ve. Kipah ve, sot pipi dang ve, kachate ho. Kakipah e, sot pipi dang ve. Uniform. Uniform hoi ve. Keihon kakipana khamkham uva kabol thei sun u chu hichan chu hitante. Keiho kakipah mama jinga, amasapen in hitobang phat pha loupi tah eipeh uva Pa Pathen chu thangvah in umhen. Chule tuni nikho, u nao, nute jal a, eiho tuni nikho mi ijat ikimu uva. Ahitah kimu khalou jong ikimu uva, ahitah kihe khalou jong tuna ikihetto thei u chu. Kipa um kasa mama jing ahi, hijeh chun nabonchauvin kangailutnau salam kahin pesuh thei uve. Anja inaonu in asei banga hiche bol u hi akipatna hisah ute. Ikingailutnau le ikihetnau hi na. Akihetto lou ho jong. Hijeh chun Pathen in phat pha eipeh uva idam le. Hitia chu in nacheh uva tua vang hi kimu jongle. Chu ka u ka nao ahi ti ikihet diu tan, amasa chu kipum het lou ahi atahbeh a chu. Hiva, henu teni hi kihe hamham ahi, adang ho hi kihe behseh lou ahi. Hijongle tuni nikho dia Seiboi hin chule naote hon hitobang thil nabol uva, henu lungtup lunggel ho nan suhbulhit u hi, Seiboi chunga jong hin kipana sangtah kahin pe. Ama athu achi, athu alet dan dan chu na, thuchang khat asei le thil hijat hung umdoh ahi. Ama no ati kasei chu hichu um thei lou. No ati kasei. Yes, ati jeh a chu. Thuchang ni, letter ni asuhto le thei lou ding, letter thu an suhto le hung hithei ahi. Hijeh a chu ama chunga jong kipana asangin chule ahin kithopi, abahkai Boise hin adang dang ho naote ho jouse. Nangho jal in jong, Pathen in thangvah uvin, hitobang thil nagolna chung uva Pathen in phattheina boh hen lang. Mabana jong eiho a dinga jong kingailut chehna, kihetthem chehna, asoh theina ding Pathen in phatthei boh tahen. Chule nute ho jong, amaho jong adamin. Eiho, inute jal a, tunia hitia hi ikimuto ahin. Keiho jong chu, inu jal a chu, tunia hi, nangho jouse toh insung khat ihiu ahin, hijeh chun, inute ho jal in jong Pathen thangvah uvin, chule tuni hin anja inao in sei uva kei jong hi, ipi ham, thil hichan gei hi ding kahet lou ahi, ngolthatna ipi ham, ahilai a hichea ikhat, meimei dinga chu kahung u le, hitia hi thil mi kigon le, kahung kon dan le, ipi ham thil kibol dan hi akitoh mo lheh jengin. Henute ho jong hi thil khat khat pe ding ta chu thil ponsil hi kan got le, ka thil u hi ka gari u aneo jeh chun ka bag u hi, khat pastor te ho, amaho jong mun chu ma kimang ahi. Amaho gari alen in. Amaho a chu kahet nom le jao talou na. Ahi chu kagel le, kamit mo dan chu hichan gei kaki oimo lheh jeng, themmo kakichan lheh jengin. Ahi jongle, henu ding hin, Nem. O Nem. Kanao khun kula na che. Kanu teni nom mo na nasa hon lou le. Amani hi achadon na ding hon bou peng kati. Pe vam tapon hijongle, mi ngaidam hon lang, mi hethem hon lang na. Tapon pha lang a, ati ta tu. Nani pon chu phai lang gei ro. Ichi kila hon nang. Chadon nan na nei hon lang. Hiche hi alen pen u, henu alen pen u, tu chunga hitabang alungthim a hin gel a eiho jouse in sito. Ama hin peng kate. Damsel uvin lang, nangho jal a ikimuto ahin na. Nangho jal a u le nao, nu le pa hi a ikimuto ahin. Keiho kakipah mama jengin. Pathen in bonchauvin phatthei boh uvin tin chule. Iche insunga dinga taona, khohtah a in nacheh uva igel diuva kahin dei khat aumin. Hiche Seiboi hi, hiche insunga mopo hitah jeh hin achang lele a, ja naote hon, an Kisei banga chu, achang le le ahi. Ate pu sung pu lang sunga, ati um sunga sa, ta pen hi tu ama, ka sei ta ka nam ba di. Pasal, man thum a, ijat ham ma le, ama. Pasal nga la na. Pasal nga la, ata pen pa chapa. Oh, hiche insung le le hi na, ama pohna hi len kit insung a. Pasal nga la, ata pen pa chapa. Ama pohna a. Inchen ahilou le, husa ding chu ahi, hi chu. I gel a le amopohna hi len in, hi chun achang le le husa thei hi poi ti chu i mu soh kei. Chule, tua jong achang le le, ya, hitabang chapang ho an sin a, i nu an sin hi i gel a le, kipa um in, i nu hin pum kia mo kichat. Hijongle aman jong ahet thei in. Seiboi jong hi ka kipa hi khat vea jong i nu hi keiho koma chomkhat um le ka lungdam sel ahi. Imacha jong ka nehsah jou poi, imacha jong ka bolpeh jou poi hijongle ka koma chomkhat um jong chu ka kipa, ka kipa ahi. Hichun, Seiboi chunga jong ka kipa mama jing in, henu hi, nangin dop thei chan a na dom a, sin thei chan a, vop thei chan a na vom a, akipana dinga, tuna akipana, alungthim a agel jing ho nan boldoh pi jong hi. Keima jeng jong nasatah a pachatna na chunga kahin nei in, hichun ama jong hi taopeh in, ama jong hi tahsa dingin vangsetna themthem anei in, hichun tuni nahung kikhom ho jousen, tuni a i taopeh thei u le taopeh uvin. Tuna i tao thei hih jongle, i nung che phat nung le, insung a maicham i sem che phat nung le, ama hi nasatah a i geldoh uva, achacha inchen a so, asem khompi thei ding, akilungbahpi ding, akilunghetpi ding, insung, Christian insung nomtah a sem khompi ding khat hi, hoitah a taona i geldoh uva, ama dinga hi, numei pha, ji pha, ahin kimu thei dinga hi. Eiho jousen i taopeh diu, i mopoh nau ahi ti jong chu kahin sei nom ahi. Hichun, hitabang phat i neina a vang, keima jong kipa thu kahin seina hichan chu inte, kasei khel, kasei vang le kingaidam ute. Program chu achaina lam i hin bol ta. Tu koi tabang seinom khoh tengteng lou thei lou mang. Umlou a le, phat chaina lang chu lut tau tin, vai jong vai ve tan. Phat. Phat chaina taona i manpi diu chu, Pa Sunkhujan, ama tun phat chaina toh ankong taona in manpi diu chu eiho tuna dia phat chaina tan te. Ka kipah ve Pakai, na lungsetna lhalim noiya. Abanga ka kivai nau vannoi leiset, lungkhamna, lungdonna, sim le mala ka umna uva konin, ka Pa Theng, inneipi, ka pinu, ka unu, ka nulen uvin. Ngailutna sopi tu le chate ho toh kimuto khomna ding lunggel ngaitona anei jing lai in. Nangman phatthei nabohpeh in, tunin alunggel bang le angaito banga nangma angsunga kimuto thei a, ka phat ho jouse achai thei a neikoi tah jeh uvin, eikoisah Pau Pathen nang nei jeh uvin, ka kipah in namin theng ka thangvah in nakoma kipa thu kasei ahi. Ka Pa Theng, ka kipahna lom lom ve sam in, lungdon kum le ka henga hung tauvin. Keiman napanpi ing katin, nangman neithangvah, neivahchoi nati ma bangin, ka unu uvin, ka nulen nu uvin, lungdong le lungkham a aum lai a, itile katu kacha, kasopi kaunau se toh nangma anga kimuto a kipa thu seikhom thei ding tia lunggel a ngaitona anei lai tah in, nangman alunggel angaitona sanga hoijo le phajo a atu achate ho toh a insunga kimuto thei a neikoi tah jeh uvin, ka kipah uvin nangma vahchoi lou thei kahi lou jeh uvin, avel vel in namin theng ka thangvah in nakoma kipa thu kasei u ahi. Ka Pa Theng, ka kipahna lom lom ve tun. Hung kikhen uving katin, bu hung ne uving katin, tahsan in kong kan umnauva hin. Pakai, nangman kamichan cheh uva tahsa le phe le vouva thisan a hung panga kaneh kachah kadonnauva hi. Hiche inkong khat, tuikong khat, kasokhom, kaumkhom bang uva, lhagao le tahsa a jong kingailutna inkong hung soh ding jong napanpina ngai nakoma kataovin ahi. Ka Pathen, tuhin kikhen uvin tin kaneh jou phat uleh, kachenau kalhunna ding chan uva, gari a katouna ho jong, lampi lamsah, mihem, migilou, miphalou lah a kavale nauva, setto kichat, lungkham lungdonna toh vailhung lou, vaikon louva, in lhunga damsel a kipah tah a, insung mite toh kimuto thei kit dingin, kamichan cheh uva nalungsetna lhagao khat cheng umpi ngaicha in, Hatchungnung Nazareth Jesu Christa min theng panin kataovin ahi. Amen. Photo. Video, video. Aman kei eilungset e. Keiman athu kangai ding le, Pakai nangin neipha thei ding hi. Ngai in katao ji e. Pakai nangin kei neilungset e. Keiman kanu kangai pen e. Ana le song mantam isa in tam jong le, kanu aman atang pen e. Aman kei eilungset e. Mi tuina mo. Insung maicham a, ina hin sing naho, kalunglai jalang jing hen. Heno nangin kei neilungset e.